Weißt du eigentlich, was das Wort Moin bedeutet? Es gibt zwei nachweisliche Sinnerklärungen. Die erste: Man wünschte sich früher einen mojen Dag, einen guten Tag. Moin ist daher eine Ableitung von moje, also moi, wie gut. Daraus entwickelte sich dann die Kurzform Moin. Moin bedeutet also so viel wie landesweit Hallo. Die zweite Erklärung: Die Küstenbewohner fuhren bei Sonnenaufgang mit ihren Segelschiffen hinaus aufs Meer. Man wünschte sich gegenseitig einen mojen Wind, also einen guten Wind. Die wortkargen Nordländer allerdings ließen im Laufe der Zeit das Wort Wind einfach weg und riefen sich nur noch Mojen entgegen. Jeder wusste natürlich, was damit gemeint war. Daraus entstand dann im Laufe der Zeit das Wort Moin. Wissenschaftlich bewiesen ist allerdings keine der beiden Varianten. Es handelt sich schließlich bei beiden Varianten um Herleitungen aus dem Niederdeutschen. Aber vielleicht noch ein kleiner Hinweis: Auch jetzt ist das Wort Moin im Duden zu finden.